Consolai, consolai su populu miu, narat su Segnori Deus. E fueddai a su coru de Zerusalemme, e feiddi sciri ca s'iscravudadi sua est acabada, est iscontada s'iniquidadi, poita at arriciu de sa manu 'e su Segnori po duas bortas su castigu po totu is pecaus suus. Una boxi s'intendit tzerriendi, In su desertu aprontai su camminu a su Segnori. Apianai in sa tzèpara su camminu po su Deus nostru. Dònnia fossu siat arrepranau, dònnia monti e dònnia cùcuru siat abasciau. Sa tzèpara siat mudada in pranu e sa costera siat mudada in cea. Intandus s'at a isvelai sa glòria 'e su Segnori e totu is òminis dd'ant a biri, poita su Segnori at fueddau. Maria, tue Giuseppi ddu connoscis e scis ca est un'omini onestu e traballanti. Anna, Giuseppi est benniu po domandai a Maria e deu arringratziu a Deus po sa sorti chi t'est tocada. Giuseppi at a essi unu fillu po nosu e Maria at a essi pobidda tua. Po un'annu donniunu at a sighiri a bivi in domu sua, in castidadi, cumenti sa lei nostra cumandat. Maria, Deu seu fendi missa a 'omu e at essi pronta intru un'annu. Mamma, Poita Giuseppi? Poita est omini bonu e timorau de Deus. Ma deu seu ancora pitica. Deu fui prus pitica puru de tui candu mi seu coiada. Abarra in paxi, Maria. Timas, Maria, poita as agatau gràtzia ananti 'e Deus. Ecco, immoi in su sinu tuu as a cuntziviri unu fillu, e custu fillu a sa luxi dd'as a donai e dd'as a pònniri Gesùs. At essi mannu e dd'ant a nai Fillu de su Deus Altissimu. Su Sennori Deus dd'at a donai su tronu de Davidi e dd'at essi rei po sempri in sa domo de Giacobbi e su regnu suu no at a tenni fini. Cumenti podit essi? Deu non connosciu omini. Su Spiritu Santu at a abasciai in tui e t'at a ammantai cun s'umbra sua su poderi de s'Altissimu. Po cussu, su chi at a nasci de tui at essi santu e at essi nau Fillu de Deus. Elisabetta puru, parenti tua in sa becesa sua, at a tenni unu fillu, e giai in ses mesis, issa chi totu narant sterili. Nudda est impossibili a Deus. Deu seu sa serbidora de su Signori, fatzat issu cun mimi su chi tui as nau. Mama, Elisabetta narat ca deu seu sempri agradessia in domu sua. Ndi chistiono cun babbu tuu e chi issu ti lassat andai, ti podis ponni in camminu cun Giacobbe e sa familia sua. Ordine a s'imperadori Cesare Augustu! Totus is chi funt nàscius innoi, ma bivint in atru logu puru, depint 'enni a fai s'incensimentu. Poita s'imperadori 'olit sciri cantu funt is pecuras de su tallu suu e depit andai a s'assentai e arregodaisì ca custu est lei e chi no si rispetat sa lei benit puniu in termini de lei. Tocca sciri. Chi siet a custu bancu in nomini de s'imperadori Cesare Augustu, imperadori de Roma e di ogni alleu, Ai nau ca tocat a fai s'incensimentu, poita ca 'olit sciri cantu funt is pecuras de su tallu suu. E arregodaisì ca sa lei est lei e chi no si rispetat sa lei sarà puniu a termini de lei. Aiò! Chi de s'eternidadi dd'at ordinau po su Fillu suu e deu preclaru de mi mandai consolu in cuss'ora chi seu in vigilia de connosci cun disigiosu coru. Mama, s'anima mia no arrennescit a cuntenni totu custa cuntentesa chi 'olit sceti nai a custu fillu. Beni presta ricchesa de coru, beni consolu miu sublimadu, non trichisti prus, fillu adoradu. Beni, cuntentu miu e tesoru. Giuseppi, agiudamidda a pinnigai su pretzisu e si poneus luegus in caminu po bandai a Betlemme. Custu est sutzèdiu candu Quirinu fuit governadori de sa Siria e andant totus a s'assentai doniunu in sa citadi sua. Po custu Giusepi puru si fut postu in caminu de sa Galilea, de sa bidda de Nazaret, faci a sa Giudea, a sa citadi de Davide, chi ddi narant Betlemmi, ca issu fiat de sa domu e de s'areu de Davide, po si fai assentai cun Maria sa sposa sua, chi fiat abetendi unu fillu. Bistidì de luxi, ca est arribendi sa luxi tua. Sa gloria de su Sennori ti luxit asuba. Poita su scuriu coberit sa terra, nebida intibia imboddiat is natzionis. Mori chi ndi pesat de tui, atzia is ogus e castia a furriu a furriu. Candu as a biri totu custu, as a essi raggianti, su coru tuu at a batti forti, poita in tui totu is prendas de su mari s'ant a riversai e a tui ant a arribbai is benis de dogna genti. Una trumba de camellus at a arribbai, dromedarius e timongia, cantendu sa gloria de su Segnori. Abbiamo lasciato l'Oriente, siamo in cammino già da tanto tempo, abbiamo lasciato il nostro paese, mogli, figli, le nostre proprietà, gli amici per seguire questa stella. Sono stanchi gli uomini del nostro seguito, i cavalli, persino i miei piedi incominciano a lamentarsi. E ciò che il cielo ci vuole suggerire appare molto evidente. Il popolo che camminava nelle tenebre ha visto una grande luce. Su quelli che vivevano nelle tenebre una luce risplenderà, perché un bambino è nato per noi, principe di pace e consigliere ammirabile. E la pace, sotto il suo dominio, non avrà mai fine. Abbiamo già il re Erode che ci rende la vita impossibile. E quando ha sentito che il re che cercavamo c'era stato indicato da una stella, ci ha detto che eravamo matti, si è allontanato ridendo e sbeffeggiandoci. Abbiamo chiesto a un nobile signore che abbiamo incontrato e anche da lui abbiamo ricevuto la stessa risposta. I signori seguivano una stella che era comparsa in cielo. Ci ha detto che il re che stiamo cercando non poteva che essere il Messia che il popolo di Israele attende da sempre. I segnali che abbiamo visto e le scritture che abbiamo consultato non possono averci ingannato. Betlemme. M'arregodu ca una profetzia antiga chistionat de Betlemme. Prestu! Fai intrai is dotoris de sa lei e is iscribas ca 'ollu intendi mellus. S'apu mandau a tzerriai, poita mi benit crosidai de intendi cussu passu de is iscrituras sacras innui si fueddat de Betlemme e de sa nascimenta, mi parit de u profeta, cosa aici depit essi, no isciu, ita mi scieis narri 'osatrus? Chi scieis calincuna cosa chi beneis a intendi, faei-mi-ddu sciri luegu, poita deu bollu essi su primu chi 'ollu andai a ddu saludai e a ddu riveriri. Immoi si ndi podeis andai. Sissi, rei miu. E tocat a portai beni is ogus obertus. Immoi intendeus ita ant a narri custus strangius. Tzerriaimì su dotori. Su dotori 'e lei si bengiat a innoi. Salute, o re dei Giudei! Saludi a bosatrus, Nobilis istrangius. Salute a voi, dice il mio re, nobili stranieri. Come mai siete da queste parti, dice il mio re, ha saputo che state seguendo la luce di una stella. Stella che ci ha portato sin qua. Non una stella qualsiasi, ma una stella che annuncia la nascita del re più grande della terra. Ma. Funt sighendi sa luxi de una stella. Ma no dd'eis ancora agatada. Ma non l'avete ancora trovata, dice il mio re. No, o re, non l'abbiamo ancora trovato. Ma siamo certi che questa stella non ci può aver ingannato. Se ci ha portato in queste terre, siamo certi che è in questo luogo che nascerà il re dei re. Ma duras, ddu est scritu ca depit nasci unu pipiu, nc'est custa nascimenta, ma ancora no si cumprendit beni. Custu pipiu depit nasci in custa terra. Deu potzu andai a ddu riveriri. Il mio re dice che è molto onorato di questo che voi state dicendo. Andate, trovatelo e fate sapere a lui se avete trovato questa strada. Come desideri, o re. Noi puru ant a benni a si adunai po andai totus a adorai su rei de is reis. Giuseppi e Maria fiant arribbaus a Betlemme po s'assentai, s'est cumpriu po issa su tempus de su partu. E chini est sa genti? Dus poboriteddus chi ant camminau totu sa dì. Mi dispraxit, ma logu po poboriteddus non ndi teneus. Sa staria est prena, bandaisindi, no strubeis sa genti chi est pasiendisì. Che s'est serrau. Ma deu seu prontu a pagai. Bandaisindi, innoi c'est genti nodia, chi est fendi festa e no bolit essi strubau. Boa femina, s'at a porri arricì in domu a su mancu fintzas a cras a mengianu? Pobidda mia non nci dda fait prus a tirai is peis. Si dd'at a pagai Deus. Bandai, bandai a circai calincun'atru logu. Nosu non ndi teneus aposentus e logu po 'osatrus, cumprendiu? Perdonamì Maria, non seu arrennesciu a agatai nemancu una stoia po podi fai pasiai. Ancora una biri, e si dd'at a fai agatai su xelu, su logu giustu po fai nasci su Fillu de Deus. E nasciu su Srabadori nostu! Tenei! Est nasciu! Est nasciu! E chini?